Mi mordi il naso Ma mi mordi il naso Cosa hai detto? Cosa? Cosa hai detto? Ciao Fagli il ciao con la manina Fagli Con la manina Ma te è cattivo Fagli il ciao con la manina Fagli il ciao Fagli il ciao bene con la manina Ciao amore bravo Sclerato